Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, September shata 3 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw tang madun sa wa na nngai. Ginjaw hpaji dap kaw na woi awn ai hte, ginjaw, ginra, ginwang, ginjaw, shara shagu na, Jinghpaw laika sharin shara ni a wunkat hpe, August shata 15 ya shani kaw nna, September shata praw 3 ya laman hta, Laiza lahta tsang jawng kaw galaw ai lam nga ai re. Wunkat hta sharin hkam la sai Jinghpaw laika sharin shara ni, tinang jawng de bai du wa ai ten, ma ni hpe Jinghpaw laika ka htung ka lai hte hkrak sharin ya lu na matu re nga nna, ginjaw hpaji dap lit hkam du kaba, Wa Na Yaw Htung, wunkat yu hpawng hta shatsam mungga jaw ai re. Myit na ra hkra sa sa re. Anhte hta jan na ga lai lai ai, dai nga sa. Jinghpaw laika de seng nna, tara hpung gina naw mung, anhte hta rai sai. Yawn yawn ni nai, byin byin ni nai, Karai Kasang hkau sa nai, chyum kau mat wa nai, ndai ni gaw, yawng anhte a lata kaw rai sai. Dai majaw, nang ginjaw de sai ma, kam ga, yawng nga myit rai sai. Ndai lam gaw, ni sha tsun ai, anhte jawng hpaw ai ni, kaw na, jan jap, jan lam raw, hpe mung, sara ra rai. Jinghpaw laika sharin shara wunkat hta, laika kanu, mahku kanu, Jinghpaw laika ka htung ka lai, labau, ga shagawp, sumroi, sumrai hte seng ai lam ni hpe sharin ai rai nna, ginjaw ginra ginwang ginjaw shagu de na Jinghpaw laika sharin shara shara num ni yawng, marai 80 jan sa du sharin hkam la lu sai lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw N-gum La mare kaw September 3 ya shani hkying 10 AM aten daram hta, htunghking rida maka jawng yu hpawng lamang hpe, ginwang ginjaw amyu shi rung nta kaw galaw la lu sai re. Wunkat hpe dingdung ginwang ginjaw amyu shi komiti kaw na woi awn ai hte, April shata 8 ya shani kaw na hpaw sharin hpang nga ai hte, ndai zuphpawng hta, ndai zawn htunghking rida maka sharin ai lam gaw, tinang ginra kaw jawng lung hpaji sharin hkam la nga ai jawng wa ni yawng, bung pre ai jawng labu hpe maren mara bu hpun lu na matu yaw shada ai lam hpe, ginwang ginjaw amyu shi komiti ningbaw, Hpaw Mi Lake Nu Pan kawn ya na zawn tsun dan wa ai re. Kaja wa nan ndai htunghking gaw anhte Wunpawng amyu sha ni a grai manu dan ai htunghking langai ma re ai, dai majaw anhte ndai hpe matut ginlen na matu ma yaw shada ai, rai nna ndai kaw e nga nga ai anhte a kashu kasha ni hpe e shapan shalat lu na matu ma yaw shada ai lam re yang gaw, anhte amyu shi ni nkau mi bungli n lu ai dai zawn re ni hpe bungli jaw na matu ma, rai nna dinghku kanu ni, magam gun dinghku ni hpe e bungli jaw ai na matu ma, Hpawng lamang hta dingdung ginwang ginjaw tingnyang up du kaba Lawaw Naw San kaw na mung, anhte htunghking rida maka da lang hpe sharin hkam la sai kanu kana ramma ni yawng, sharin da ai hpaji ni hpe kaman tawn kau ai hku n re ai sha, ndai bungli hpe myit galu ai hte, hkam sharang nna ta gindun let, grau grau na hkrung kaba wa ai magam bungli byin tai wa hkra, jawm shakut sa wa ga nga na, n-gun jaw shatsam mungga jaw la ai re. Yawng gaw e akyu pru ai, akyu rawng ai, anhte a htunghking maka hte rai na, yawng ai ra ai, yawng ai, ndai ginra hpe ning tawn ai, mungsung ga sung hte rai na, anhte hpe kajai gumhkawng nga, shabyin la mayu ai, ndai grau na mung grai hkak ra na, ahkying gumdin lam ngu ga ta gaw, dai ni na anhte rawt malan ai magam bungli hta, lai wa sai ten hta e, anhte Wunpawng amyu sha ni rawt malan ai ngu ai, lai wa sai ten nnan hpang ai ten hta na, dai ya, dai ni na ten na masha ni shai wa, dai ni rau sha ta gindun na, galaw wa ya. Dingdung ginwang ginjaw kata ndai zawn htunghking rida maka hpe sharin ai gaw, shawng nnan lang re hte matut nna mung, ginwang de na myit lawm ai ni hpe saw shaga nna sharin sa wa na masing mung nga ai rai nna, wunkat jawng ma yawng gaw marai 10 jan sharin hkam la lu sai lam, shi sa u ma shi shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw 82 dap ba kata Hugawng ginwang Wuntuk Bum ginwang daw, Munghkawm mare Mai Hkun hta, dap jung shara jahkrat nga ai Myinnhpyeng Gumshem dap pawng bawm hpyen hpung ni kawn, September shata praw 1 ya jahpawt daw, hkying 7 aten daram hta, 81 mama ngu maram lu ai laknak kaba manga lang, gap bun ai lam na chye lu ai. Myinnhpyeng Gumshem dap kawn, gap dat ai laknak kaba si gaw, Lapu Hka Ja Maw Manap Gat hta wa hkrat kapaw ai kaw masum wa hkrat kapaw nna, mung shawa hkra hkala asak si sum ai lam nga ai re. Hkala hkrum ai mung mare masha ni gaw, Daw Myin Htwe asak 63 ning, baw kaw hkra nna dai shara hta nan asak si sum mat ai re. Jan Sum Lut Hkawm Ai asak 53 ning gaw, hkala sawng nna ni nawn ai tsi rung de, tsi tsi na matu htaw sa wa ai lam kaw, asak si sum mat ai re hte, asak 48 ning Salang U Hkyim Maung Kyaw gaw, la hkra magyi hkra hkala hkrum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Munghkawm mare Mai Hkun hta dap jung shara jahkrat nga ai Myinnhpyeng Gumshem dap pawng bawm hpyen hpung ni gaw, lai wa sai June shata hta KIA hpyen hpung ni zing madu la kau ai Patmaw, Hkalawng Kawng post kaw na hprawng bra mat wa ai hpyen hpung ni bai pawng hpawm nga ai dap ni re hpe shi sawk sinna shi shiga tang madun da ai re. Sagaing ginra Mangkung mare kaw September praw 1 ya shana daw hkying 2 hte hkying 3 aten grup yin daram hta, Meihtila nbungli dap kaw na lung wa ai Myinnhpyeng Gumshem dap nbungli bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Nbungli bawm hte wa jahkrat gasat ai shara gaw, laknak lang hpyen hpung ni dap shara jahkrat nga ai shara n re ai sha, mung mare masha ni nga ai gat pa, PPE seng hte Nike bau, hti chyai ginra na shiga ni hta tang madun da ai kaw na mung chye lu ai. Asak si sum mat ai mahkum kanu marai langai hte rai yang, amyu shi num marai mali, la marai manga gaw, dai shara kaw nan asak si sum mat ai re. Myinnhpyeng Gumshem dap gaw gasat gala majan n byin ai aten ni hta rai tim, nbungli hte mung masha, hpyen n lata ai sha, shanhte tat sum kau ai lamu ga shara ni hkan, bawm jahkrat gasat ai majaw mung shawa ni, hkrit maja let nga ra ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Myen mungdan ginra shara shagu hta September shata praw 1 ya shani kaw nna, shawoi na hta gun rai manu ni ladu shalai rawt tsaw wa ai majaw, mung mare masha ni shani shagu na malu masha a matu yak hka ginchyum chyat ai lam ni grau grau sawng wa ai lam hpe sagawn chye lu ai. Ya na zawn, gun rai manu ni ladu lai rawt tsaw wa ai gaw, mungdan kata mung masa hpyen masa amyu myu a majaw, hkrunlam ni pat mat ai hte, gun rai ni mung shawoi na zawn, htaw ginlen la yak mat ai majaw rai nga ai re. Myitkyina ginra kata hta mung, September shata praw 1 ya shani kaw na, Nga Shan joi mi kaw mun masum jan, Majap kawng mi kaw 5000 6000 grup yin, Yawng Madi si langai mi hta, 2500, Bakhri si joi mi kaw mun lahkawng hte, mari sha ra ai sha n-ga, Bilat ga Buri mi kaw shawoi mun lahkawng rai yang, ya aten hta mun 45000 du nga ai re. Kaga gun rai ni mung shawoi na hta manu htam masum daram rawt tsaw wa ai re nga nna, Myitkyina ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myitkyina ginra kaw gun rai manu ni ladu lai rawt tsaw wa ai gaw, Myitkyina Mandalay lam hku nna gun rai htaw shalai ai mawdaw ni n shang mat ai majaw rai nna, Myitkyina ginra kata phone line, internet line ni mung n lu mat ai majaw, shada matut mahkai ai lam ni hta mung yak hkak mat ai lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.